דאס ווייסט מען ווען א איד וויינט, די גמרא זאגט, כל הבוכה בלילה, ווען א איד וויינט ביינאכט, כוכבים ומזלות בוכין עמו, די גאנצע בריאה וויינט מיט מיט א איד. א איד זיצט אין בית מדרש, ער איז זיך מצער, ער וויינט זיין צרה וואס קען זיין. דאס ווייסט די גמרא זאגט דאך אויך אין מסכת סוטה מיום שחרב בית המקדש אין לך יום שאין קללתו מרובה מחברתה. מען וויינט, יעדער וויינט אויף זיין חורבן, מיט די שפת אמת, כ'האב שוין פאריאר נאכגעזאגט דעם הייליגן שפת אמת, זאגט ער, ווען א איד וויינט, זעצט זיך אראפ, ער פילט זיך טרוקן ווי א זאק, איך גיי יעצט וויינען, איך פיל נישט די בית המקדש. זאגט דער הייליגער שפת אמת, וויין אויף דיין אייגענע חורבן, זעץ דיך אראפ, וויין אויף דיין חורבן, וויין וויפיל מוטשעסט זיך צאם מיט דיינע קינדער אז זיי זאלן פארשטיין תורה, וויפיל מוטשעסט זיך אויף פרנסה, וויין אויף דיין חורבן, וויפיל מוטשעסט דיך אויף זאכן וואס דו ווילסט, וויין, וויין, וויין פשוט אויף דיין אייגענע חורבן, ווייל ווען די בית המקדש איז געשטאנען האסטו נישט געהאט קיין אייגענע חורבן, ס'איז דיר לעכטיג געווען. הייליגער מאיר פנחס ברענגט, כל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה בנחמתו, ברענגט ער דארטן באקאנט אז די הייליגע חובת הלבבות זאגט א קינד וואס וויינט איז סימן ס'איז א קלוג קינד, ער שארפט אויס די לייכעס, ער ווערט א קלוג קינד. זאגט ער ווען א איד וויינט תשעה באב זאגט ער מי שבוכה נתברר הפסולת נאם קען קומען די התגלות המשיח, איז די זמן שטיי מיר אונז יעצט דא. אויך ברענגט די ר' פנחס ברענגט די הייליגע פנחס ר' פנחס'ל ברענגט זאגט ער זיין לשון שאם יחסר לאדם איזה דבר ווען א מענטש פעלט עפעס א זאך זאגט ער זאל ער זאגט ער עת טוב היא להתפלל ולבקש מהקדוש ברוך הוא איז א גוטע זמן צו מתפלל זיין און בעטן פונעם אייבערשטן ווען זאגט ער תשעה באב זאגט ער בעת שיושבין על הארץ ווען א איד זיצט אויף דער ערד איז די זמן מוכן ומזומן, ס'א עת רצון ס'א עת טוב, דעמאלטס אלעס מתפלל צו זיין, און דייקא דעמאלטס קומט אן די יצר הרע, דעמאלטס קומט אן די שטן מבלבל צו זיין דעם אינגערמאן, מיט א message, מיט א joke, מיט א ליצנות, ער נעמט אים אוועק די ביסל צייט וואס דו האסט, האסט די שעה וואס מ'זיצט ביינאכט, די צוויי שעה וואס מ'זיצט בייטאג, ביסט מתאבל מיטן אייבערשטן, ס'איז דאך א עת רצון, דו קענסט אלעס אויסבעטן. איך מסיים זיין דעם שיעור מיט די לעצטע קינה, אונז זאגן מיר ביינאכט איכה, מתפלל זיין צום אייבערשטן, דער אייבערשטער זאל מעורר רחמים זיין, אלע אידישע קינדער זאלן שוין געהאלפן ווערן מיט אלע זאכן וואס מען דארף. קינה הייבט זיך אן, זכור ה' מה היה לנו, הביטו וראה את חרפתינו. דער הייליגער באשעפער האט מיר פריער גערעדט, האט געהאט א בית המקדש, ס'האט אונז גארנישט געפעלט, מ'האט מקריב געווען עולות און שלמים, אידן זענען ארויפגעקומען מעולם לא לן אדם בעבירה, ס'האט קיינעם גארנישט געפעלט, ס'איז געווען א אזא מין איז, אידן זענען ארויפגעקומען מיט ביכורים, מ'האט געטאנצן, מ'האט געזינגען, ס'איז געווען א מין אור וואס מ'קען ניטאמאל משער זיין. ארץ ישראל ירושלים איז געווען די שפיגעלע פון יעדן איד, יעדער איד האט שמחתי באומרים לי בית השם נלך. ס'איז געווען די חלום פון יעדן קינד ווען גייט מען קענען ארויפגיין נאכאמאל עולה רגל זיין, מען וועט ארויפגיין אין ירושלים. מען קוקט זיך ליידער צו היינט ווי שועלים הלכו בו. מען קוקט זיך צו ווי די ציונים האבן איבערגענומען די פלאץ ווי ס'זעט אויס די מקום המקדש ליידער ווי ס'זעט אויס ביי די אראבערס, ווי ס'זעט אויס די אנדערע פלעצער ווי ס'איז דא דער אייבערשטער איז אינגאנצן צושניטן און צוריסן, ווי ס'זעט אויס ירושלים, ווי ס'זעט אויס ארץ ישראל, על הר ציון ששמים שועלים הלכו בו. וויפיל קליינע קינדערלעך האבן פארלוירן נעבעך דאס יאר אליינס זייערע אונטערהאלטערס, א טאטע אדער א מאמע נעבעך. א איד האט מיר פארציילט, האט מיר געזאגט אויף א איד איז ארויסגעקומען צו רעדן, זאגט מיר איך וויל דיר פארציילן א מעשה וואס האט מיר פארציילט מיין קינד, ער לערנט אין יענעם כיתה, זאגט ער ער האט א ברודער וואס דער ברודער האט געפעלט, א קליין יתומ'ל נעבעך, עס האט פארלוירן א טאטע פאריאר, א קליין יתומ'ל און זענען נישט אהיימגעקומען. מען האט זיך נישט געקומען אהיימקומען פון חדר, עס איז געווארן א search, מען האט אנגעהויבן זוכן דעם יתומ'ל, מען האט אים געטראפן שטיין אין וויליאמסבורג אויף בעדפארד ביי די highway, ער שטייט, א קליין קינד איז געשטאנען דארטן און געווארט, זעקס אדער זיבן יאר אלט, א סוגיא פון א קינד, ביז מען האט אים געטראפן, מען האט אים געזוכט, וואס זוכסטו דא, זאגט ער, דער זיין באס פארט די דרך יעדן טאג, ער זעט, זאגט ער, ווי ס'קומט אן די גרויסע buses, און פון דא קומען אראפ טאטעס. זאגט ער איך גיי דא ווארטן ביז מיין טאטע גייט אראפקומען פון די באס, על איך דא ווארטן ביז מיין טאטע גייט אראפקומען. וויפיל אזאלעכע פארקלעמטע הערצעלעך דרייען זיך ארום קליינע קינדערלעך קליינע מיידלעך שלא טעמו טעם חטא, זוכן זייער טאטע זוכן זייער מאמעס וואס זענען ארויפגעגאנגען פלוצלינג צו נישט פלוצלינג אויבן אין הימל. ווער קען ווער קען פארשטיין די הארץ פון א צעבראכענע אלמנה וואס זי דארף ווערן די גאנצע רוקנביין אינדערהיים, און זי קוקט זיך ארום אזוי עלנד ווי א שטיין, זי איז עלנד, זי איז עלנד, און זי וויינט, זי מתפלל צום הייליגן באשעפער, זי מוז ארויסקומען מיט א שמייכל, מיט א פרייליכע פנים צו אירע קינדער. ווער פארשטייט די הארץ פון א אלמן וואס קומט אהיים אליינס, ער דארף זיין די שטארקע טאטע פאר זיינע קינדער, ער איז צעבראכן און צעפליקט. איינזאם און בענקעדיג אליינס. יתומים היינו ואין אב ומתינו כאלמנות. וויפיל אידן גייען נעבעך דורך יעצט אזאלכע ביטערע עניות, מען מוטשעט זיך אראפצולייגן אויפן טיש אביסל ברויט, מען האט נישט צו עסן, מען וויל גיין קויפן נייע זאכן פאר די שעפעלעך, ניי אנצוטון, מען האט נישט קיין געלט, מען ווייסט נישט ווי מען נעמט צוואנציג דאלער, צען דאלער, מען קען עס נישט גיין. ס'האט מיר פארציילט א איד, האט מיר געזאגט, דו וועסט נישט גלייבן, זאגט ער, איך בין א איד וואס האט געארבעט, איך האב פארלוירן מיין דזשאב שוין איבער א יאר, זאגט ער, איך האב געהאט שוין צוויי מאל וואס איך האב געדארפט ארויסנעמען מיינע קינדערלעך שפאצירן, אוועקצונעמען פון זיי זייער הונגער, צו פארטושן זייער מח, האב איך בין איך געגאנגען שפאצירן מיט זיי. וויפיל טרערן קאסט דאס פאר א טאטע און פאר א מאמע צו זען ווי די קינדערלעך וויינען, פארוואס בין איך אנדערש ווי יעדן איינעם, איך קען נישט האבן די אלע זאכן. מימיני בכסף שעשיני, עצני במחיר יבואו, וויפיל אידן נעבעך גייען שוין יא אין מסחר און מען ארבעט מען פרובירט צו טון, און ס'קומט די government מען זעצט זיך ארויף מען נעמט זיי אוועק די פרנסות, מען נעמט זיי אוועק זייערע ביזנעסער, מען לייגט אריין די עלטערן אין תפיסה, ווערן אפגעריסן פון די קינדערלעך אינגאנצן, על צוואריני נדפני יגעני. ולא הנח לנו. וויפיל אין די גאנצע וועלט ווי אידן גייען ארום, מען ליידער אויסגעשטעלט אזא מצב ווי יעצט, אזאלכע שחיטות און טעראר, ס'ווערן נעבעך געהארגעט אידן, נאך איינס און נאך איינס און נאך איינס, אידן אין די וועלט, די אנטיסעמיטיזם איז ליידער אויף אזא ברענעדיגע מצב וואס זייט די צווייטע וועלט מלחמה איז דאס נישט געווען. שרים בידים נתלו, פני זקנים לא נדרו, קיינער ווערט נישט אפגעשוינט. וויפיל אלטע בחורים זענען נעבעך דא וואס באוויינען זייערע טעג און זייערע נעכט, זיי טראגן דאס נישט מער דורך, די צער פון זיין ווייטער אליינס, די ווענט וויינען מיט זיי מיט, ווער ס'קומט אויס צו רעדן מיט א בחור, אן עלטערע בחור, ווי ער פארשעמט, ער פילט זיך ארויסגעלאזט, ער פילט זיך פארגעסן. ס'איז א זמן וואס יעדער גייט אן מיט משפחות, זיי קוקן זיך ארום זייערע חברים, שערן אפ די קינדער, זייערע חברים מאכן בר מצוה קינדער, זייערע חברים מאכן חתונה קינדער, זיי פילן זיך אינגאנצן ארויסגעלאזט, ווער ווער אינטערעסירט אין מיר, ווער קוקט אין מיר, וואסערע פארקלעמטע געפיל איז דאס? און ער פרעגט די שאלה, גיי איך אמאל קענען בויען א דור? גיי איך אמאל קענען בויען א ערליכע אידישע שטוב? איז עס מיין זאך וואס איך גיי קיינמאל נישט זוכה זיין צו דעם? בחורים תיכון נשוי ונערים בעת כשלי, וויפיל קליינע יונגע קינדערלעך און מיידלעך זענען נעבעך אין שפיטעלער, כ'בין געווען אין שפיטאל, מ'איז געגאנגען דארטן באזוכן נעבעך נישט געזונטע קינדערלעך, די שפיטאל איז אנגעפילט מיט קליינע יונגלעך, קליינע מיידלעך, בחורים, מיידלעך, מאמעס, יונגע מאמעס, יונגע טאטעס, רחמנא לצלן, ס'איז נאך אזאנס קיינמאל נישט געווען. ס'האט מיר פארציילט א איד, זיין טאכטער איז אריינגעקומען אין שפיטאל די ערשטע מאל זי האט אנגעטון די gown, זי דארף נאר נעמען chemo, בעט זי מאמי כאפ א picture איך מיט די האר, איך גיי נעבעך קיינמאל מער נישט האבן קיין האר, איר קאפ וואס זי האט עס געהאט געזען. וויפיל ווייטאג ליגט נעבעך אין דעם, וויפיל ענגשאפט ליגט אין דעם, ווען א מאמע דארף גיין כאפן א picture פון א קינד, איך גיי כאפן א picture פון דיין האר ווען דו גייסט יעצט אנהויבן נעמען די ביטערע chemotherapy, וויפיל קינדער נעבעך פעלן. וויפיל טאטעס און מאמעס וויינען, איך וויל אהיים גיין צו מיינע קינדער, וויפיל קליינע קינדערלעך זאגן לאז מיך שוין אהיים, וואס דארף איך מיך דרייען ביי שכנים, ביי גוטע פריינט, ביי משפחה, אולי איז יעצט די צייט ווען מען זעצט זיך אוועק תשעה באב ביינאכט, לאמיר אונז אויסוויינען פאר די קינדערלעך וואס קענען נישט וויינען, לאמיר אונז אויסוויינען פאר די טאטעס און מאמעס וואס קענען נישט זיין אינדערהיים, זאל שוין קענען אהיים קומען, זקנים משער שבתי, בחורים מנגנותם. וויפיל מענטשן רייסן זיך מיט די יצר הרע און פליקן זיך ארום און בעטן רבונו של עולם ווי ווייט איך קען מער נישט, איך קען נישט די technology וואס איז דא, די נסיונות וואס איז דא, מען האלט עס מער נישט אויס. ווען ס'איז געווען א בית המקדש איז געווען א תמיד של שחר וואס האט מכפר געווען די עבירות אין ביינאכט, א תמיד של בין הערביים וואס האט מכפר געווען די עבירות אין צופרי, אונז זעמיר געווען לעכטיג, מיר געווארן אויסגעלייטערט מיט די ניגונים פון די לוויים, מיט די עבודה פון די כהנים, ליידער האבן מיר מער נישט די אלע זאכן. שבת משוש לביני נהפך לאבל מחוללינו. ליידער ליידער און די גרעסטע צרה וואס איז דא וויפיל אויסגעהארעוועטע פון אונזער קינדערלעך זענען נעבעך פארלוירן געגאנגען רחמנא ליצלן. מען הערט פון טאטעס מאמעס וויינען, ער האט דאך געווען אזא לעכטיגע בר מצוה בחור. מען קוקט אן די בילד ווי מען זעט אים איצט עס האט געשיינט אויף אים צוויי לעכטיגע פייערלעך. די שכינה געליגן געשיינט אויף זיין פנים, א צניעות'דיג מיידל וואס יעדער האט זיך געטשאטשקעט, אלע teachers האבן מיר געזאגט אז זי וועט אויסוואקסן א לעכטיגע אידישע מאמע, און ליידער ליידער איז מען פארלוירן געווארן פונעם אידישן וועג, וויפיל ווייטאג איז דאס דא, ס'האט מיר געזאגט א איד אז זיין אידענע שלאפט איין יעדע נאכט מיט די תעודות פון דעם קינד אונטער איר קישן. זי קען עס נישט process ן אין איר מח, וואס איז געשען מיט מיין צדיק'ל? ער האט דאך באקומען אזעלכע לעכטיגע תעודות און מער איז ער נישט דא, ואיננו, ער נעלם געווארן. נחלתנו נהפכה לזרים, בתינו לנכרים רחמנא ליצלן. און דער ענדיגט צו די קינה על זה היה דבר לביני על אלה חשכה עינינו. אידן מען גייט זיך אוועק זעצן אונז קען מיר מתפלל זיין פאר די אלע זאכן. ווער ס'האט נישט פון די ביטערע צרות מען האט אויסגערעכנט זאל מתפלל זיין פאר א צווייטן איד. אונז זאל מיר איין זאך וויסן מען וועט ענדיגן מיט דעם אז השיבנו ה' אליך ונשובה חדש ימינו כקדם, ס'וועט קומען א זמן, ס'וועט קומען א צייט, דער אייבערשטער גייט אונז העלפן, אין זכות וואס אידישע קינדער זענען זיך נישט מייאש, נאך אזויפיל יאר זיין אין גלות, מען ווארט אויף די גאולה, ס'וועט מקוים ווערן די פסוק אין תהלים הבט משמים וראה ופקוד גפן זאת, אידישע קינדער ווערן אויסגעלייזט פון גלות, אלע מצרים ווערן אויסגעהיילט, ס'איז קלאר אז היי יאר בשעת אונז עמיר זיצן ווי די הייליגע ר' פנחס זאגט אז בשעת מען זיצט אויפן ערד, מען זיצט אויף די נידריגן פלאץ איז א עת רצון וואס יעדער קען אלעס אויסבעטן אז דער אייבערשטער העלפן ס'זאל שוין נתהפך ווערן די טעג לששון ולשמחה למעשים טובים, די אלע צרות מען האט אויסגערעכנט זאל פאר יעדעם ווערן ברכות, ס'זאל שוין יעדער איינער געבענטשט ווערן מיט בני חיי מזוני, מיט סייעתא דשמיא, מיט די גאולה שלימה, במהרה בימינו. און א גרינגע תענית פאר יעדעם, און א פרייליכן שבת.